Bientôt, nous quitterons l'éblouissant jardin, les arbres denses, l'ondée fragile. Bientôt, nous refermerons la porte du bleu parfait, nos paupières écorchées par l'air qui épuise l'os, l'épine, la pierre. Bientôt, nous refermerons la solide saison où tu ne vois que feuillage quand tombe l'aube sans que faillisse la lumière. La moite saison, le vaste vent qui a brûlé tes pas et tes mots sans faille toucheront le froid. Bientôt tes bras, ta bouche chargée de promesses s'ouvriront. Tu quitteras le jardin pour entrer dans les vents qui feront tout chavirer. Dragon de mer et d'araignée, vaste forêt que l'on regarde, les yeux fermés, comme si mille épaisseurs de saison étaient enfouies dans nos veines, alors que passent des nuages devant la grande et la petite ours, que les ossements de Prague claquent encore dans les recoins de la mémoire. Alors que l'ombre d'autres automnes glisse le long des murs du présent, que l'on cherche entre Saturne et Vénus, entre le vide et l'éblouissement, un Dieu parfait pour pallier tant d'absence, tant d'absence. Tout ce que l'on ose abandonner s'abandonne au décompte du temps. Pas les feuilles, comme des pétales qui tombent un à un. Pas les quatre vents qui arrachent la voix. Pas le désert au bout des branches cassées. Pas le passé et pas davantage le présent, comme une tempête inachevée. Pas la nuit qui jamais ne se lève. Pas les mots qui ne s'éclairent. La phrase qui ne relie. Le monde qui ne tient pas. On crée enfin tout ce que l'on ose imaginer dans le paysage qui brûle. Pointillés d'ailes, figures animées par le départ des oies. Le fleuve, déjà, accorde ses rives aux remous qui gèlent. Et bientôt, comme un cœur, de battre s'arrête. Et l'automne dit au printemps, dit à l'été, dit à l'hiver, regarde le mouvement du monde à travers ce que nous sommes. La répétition n'est jamais qu'apparente. Ne vois pas le chemin comme si tu restais immobile au milieu de ta vie. Tu sais la rose, tu n'es pas moins que ce que tu cherches. Tout est dans la nuance. Dans l'éclat, ces bleus, ce rouge qui le perce et l'ocre qui balaie l'horizon. Tout est dans le jardin qui s'ouvre au vent, dans la vision brève, dans l'énigme d'un visage, l'empreinte du printemps sur mes doigts, le goût de l'été dans la bouche de l'hiver. Tout est dans ce mystère que nous incarnons, dans le fracas des jours qui basculent, le voyage silencieux d'un bout à l'autre du temps qui ne s'épuise pas, mais s'ouvre comme s'ouvre la rose. Et le printemps dit à l'automne, dit à l'été, dit à l'hiver, nous sommes l'arbre et la maison, l'amour et le lien. Nous sommes la roue sans fatigue, l'horizon sans fenêtre, le seuil et la barque. Nous sommes le puits sans ombre, la feuille et le bourgeon, une sorte d'éternité. Nous sommes mémoire à renaître, leçon de patience, lecture de ciel, vis intime qui préserve le plus simple. Nous sommes bougie du matin, terre légère, même pas poussière, même pas hantée.
silence chute, l'offrande généreuse révèle une étendue où gisent les branches frêles. Un monde que l'on croit pauvre cueille au pied du temps la tige brève, délestée de tout ce qui l'encombrait. La terre lutte, se contracte. Dans le rouge vif, le froid fige les feuilles molles, avale les ravins. Un drap opaque recouvre nos pas, presse le corps entier. Les vents célèbrent les marées, passent pesamment, transfigurent les restes d'autres saisons. Et l'été dit à l'hiver, dit au printemps, dit à l'automne. Nous savons le commencement des choses à travers ce qui meurt. Les eaux vives du passage qui nous déchire raniment nos patientes ferveurs. Nous savons tout ce temps au-dessus, tout ce temps au-dessous. Et l'étoile tombe nue comme la branche souple du passé. Nous savons l'offrande et l'abandon. Rester debout comme le chêne, danser comme des cèdres, céder comme le tremble. Et l'hiver dit à l'été, dit à l'automne, dit au printemps. Nous ne sommes ni le pauvre qui érode et saigne l'arbre, ni le dur qui bêche le cœur, griffe les figures, efface toute trace et traverse jusqu'à l'écorce. Nous ne sommes ni tempête qui dénude et blesse, ni froid qui étouffe. Nous sommes les lourdes glaces qui errent jusqu'à renaître. La forêt qui n'est plus que pluie de longues tiges. Nous sommes la montagne qui a secoué ses ombres, la patiente géométrie de l'âme. Et comme tourne l'atome, tourne l'aiguille, l'hélice, l'âge de fer et de plomb. Tourne le sage autour de lui-même, et le siècle, et la lune. Tourne le sang, la roue, l'arbre, et la terre, jusqu'alors, avec nous, tourne toute chose. Bientôt, nous quitterons la même histoire, et toujours l'autre, toujours la même reviendra, ignorant ce qui la précède. Dans ce mouvement, les choses dansent, patiente jusqu'à l'aube, jusqu'à l'amour, et mon âme s'y dépose. Je vis au centre de chaque jardin, dans cette pulsation des heures que recueille la lumière. Je m'abandonne au tremblement, à la vague qui me nourrit, à cette quiétude qui monte comme un arbre arpente les racines de sa solitude, chancelle et fleurit. À nouveau l'automne, pour écouter le passage, éprouver jusqu'au désordre que la terre avale. À nouveau en moi, la branche que mon âme a dépouillée. Je retourne sur la pointe du temps qui racle et ensemence ma vie. Le voyage recommence, d'une saison à une autre, s'enchaîne, comme en une musique, l'obscur et l'éclat, la beauté qui renaît à même ce qui s'éteint. À nouveau l'automne, pour étreindre le souffle qui ratisse, mâche, rature, et déchire ce que je sais de moi-même, dénoue ce qui chaque fois se referme et chaque fois me dénude. Regarde le mouvement du monde à travers ce que nous sommes. La répétition n'est jamais qu'apparente.
Ne regarde pas comme si tu restais là, immobile au milieu de ta vie.